Kareke Mbiuki ni ameneretie makarika ja siasa kuringirwa gituma na kwagirwa gitio mono mono biuthuranone bia mwingi. Akiaria, Kareke augite bubu burijania kinya na utumiri bwa antu nibo goons kenda kwaragania biuthurano bia thiri bia mwingi. Ni aria kinya ameneretie asiasa ba gicigo kiu kia Mara akiuga ni bakugeria kwathurana akari gukurukira misingi ya kindurijo. Martin Mugambi na iji. Mubunge wa gicigo mbunge kia Mara Kareke Mbiuki nameneretie mbuganiro micemanioni ya giciaca, akiringithanagia na mara makarikire ngavana wa Siaya James Orengo muthenya wa igoro. Micemanio yatwikire ya kumba kumobilize ndaka, itikuganiriria, na vile vile antu kuthija micemanio kuthi mathiko, ta buu turombire kwona bwa Kisumu igoro, kagita karia senator umwe wa Kisumu arai na goons, badi baragania mathiko, bajukia ngavana Orengo, adi atewa kaja. Riu ni mbica mbaya mono tukwonania turi atongoria. Na kerwa ni ntuki ya mathiko, antu babati kuminenkera heshima. Kweta kanitha yetu auma, ukarwithira kinya antu kanitha ntuku iji ni bakwirwa bena njeshi, you know, na bena manguni. Mbiuki augite gutiri gitumi gia kugiria kana gutendera muciaca uria ungi, akiugaga aciaca bari na twanya tuganene bonthe ndeni ya nthiguru ya Kenya. Na gwakwa ni kuromba antu mosu kagita ga turite kagita ga siasa, antu batwike accommodative, antu batwike ni bakumba kunenkanira space. Nenkera your competitor space, earie, nagwe wearie, na mwananchi no agatuika ni akumba kuamua. Lakini nteto iji cia kuthi gucua antu bakuthi kuganiriria, ona ukathi ukaugirirua kana ukauganiriria muntu, ti kumaanisha ko uri popular. Ubati kumenya uri popular thaa iria wikanite nteji, wadu wakendia antu na antu ni baguku appreciate. Lakini tukamatite antu bakuja kuringaringira mpi. Tukamatite antu bakamatite maiga na bunduki na kila kitu, bathi kumiza antu baba bangi bugucindana nabo, kenda wonania uri njorua. Hapana. Aritie mama nyuma ya kanisa ntere cia Kianjagi PCA, araugite wana gicigo mbunge kia Mara kuri nabo bambiritie kugania gicigo mbunge giki kuringana na wondi na miturire. Na kwira antu berwe bena imani. Okay? Siasa ni siasa nturi tuwiki. Na ukandwithire kwina bangi bakorire bakinjagira antu bangi marima, ino kubangania uu, tumba kuhakikisha atia wondi iji ikumena uju, tumba kuura atia na kadhalika. Lakini watu wetu wanashikanisha. You know, na ukandi ukethira rimwe na mantu mamwe antu bakuraramikira ni mauntu maria matio. You know, kerwa ni kandarasi ya barabara, kwina baria baroraga procurement. Muthia muthia augite gwe arungi gwara. Ndiku muno, muno, muno giti kia ngavana wa Tharaka Nithi County. Na hapo tuko. Na mahesabu, najua Kareke ni professor wa mahesabu. Na kwira antu betu Kareke ndi oku, ngugi twina ya kuruta Maara, antu noni mujumbe wa Maara, nitugutembea Chuka, na ndauma thaa iji ndite kanithani Chuka, nitugutembea Tharaka, kumba kuhakikisha tukumba kuthondeka thirikari ya karatu ya Tharaka Nithi County. Na ti kwona kuri gwoka momba kiri ntitimurano eno.